Jaime, vas después, vale. Bruno Verde. Ah, vas después xa. Ya. Sí, vamos a la vez. Porque si no, si es una expresión, Miguel Fernández Fraga. Miguel Fernández Fraga. Vamos agora detrás destos. Vamos agora detrás destos. Vale. Viste? Víctor García. Víctor García. que averiguarlo. Yo no sé. No lo sabéis. Ya no os cuento nada. Me cuenta mierdas. Pregúntale, dile, ¿hay alguno de San Francisco? Que te parece interesante. Ah, yo sé quién es, ¿Sabes? la de Ya, Catalina. pero no sabes que sí, Catalina, sí, ya, cuidado. En el último campeonato por lo menos. Ah, ya. Ay, ¿con quién anda ahí? No. Ah, yo no lo cuento, no le digas nada, que si no a ver si. Vale, te llamo después. Vas después? Sí. O sea, mira esto. Bueno, te dejo. Nada, hay que apuntar. Ah, bueno, sí, yo ya no puedo llamar. Porque voy a estar con esto. Tes alí en casa agora? Ahora mismo no. Quérenos un rato. Cambiar a orientación de hacia atrás hacia Porque aquí. Me estás dando la espalda constantemente y Estela está vale, entonces. Bravo y azul, está bien puesto, creo. Vale. O sea, Pero digo, la tele, ¿por qué no va ahora? Porque estoy metiendo las cosas y me iba mal, entonces. Sí, déjatela aí por si acaso que. Xa. Podedes meter. Da igual, porque xa me escucha isto. Se tenéis, solo agradezo. Tedes outra cousa antes da final? Es que me coincide aquí outro combate al mismo tiempo. Pero te sientas en el medio. Sí. deporte, pois desde logo aí está para poder axudar a todas aqueles deportes, federacións, clubs que necesiten para desenrolar os deportes. E moitas gracias por invitarnos, é un placer estar aquí con vos. O placer é noso e bueno, como xa dixemos antes, hoxe é o primeiro campeonato aquí, pero de seguro que non será o último. Pois alégrome moito, eso espero. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata xuvenil femenino en iniciación. Moi bos días, chicas. Buenos días. Hola. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa ás tres por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Yo soy Ariadna Rodríguez e vengo del Club Shotokan de Vigo. Eu son Candela García e veño do Club do Coto. Eu son Gala Longa do Club Helenos de Vigo. Bueno, chicas, para vos conseguir hoxe esta medalla foi unha sorpresa ou era o voso obxectivo para o campeonato? Fue una sorpresa y sí, a la vez fue un objetivo que estaba deseando conseguir desde hace mucho tiempo. Unha sorpresa. Foi unha sorpresa, a verdade. E de todas as katas que fixechedes hoxe, cal creedes que foi a que mellor vos saíu? Non sei, a terceira, Heian Yondan. Pinan Godan. Creo que Heian Godan. Xenial, chicas. Pois nada, a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Yo se la dedico a mis amigos del club y a mi familia. Aos meus profesores e aos meus compañeros do club. Aos meus pais e ao meu club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa a todas de novo. Gracias. Gracias. Moitas gracias. Me sale aquí, pero no me sale en la pantalla. Bueno, sí. Pero me lo podéis mirar aquí. A mí me sale la pantalla. Ah, sí, ya está. Eso fue. Yo creo que reclamaban. Moi bos días a todos e a todas. Hoxe atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata xuvenil femenino en avanzado. Moi bos días, chicas. Bos días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa ás dúas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu son Mencía Vilas. Eu Carla Pérez. Bueno, chicas, para vos hoxe foi unha sorpresa conseguir a medalla ou xa era o voso obxectivo? Era o noso obxectivo, pero sorprendeu. A mí tamén. E como vos atopabades antes de competir? Estabades moi nerviosas ou saíchedes tranquilas? Bastante tranquilas. Moi nerviosas. Cada unha un poquiño máis tranquila, un poquiño máis nerviosa. E de todas as katas que fixeches hoxe, cal creedes que foi a que mellor vos saíu de todas? Eu creo que co Kundai. Eu creo que co Sokun Sho. Xenial, chicas. Pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Pois aos meus entrenadores e a miña familia, que me apoia moito. As miñas amigas e familia. Pois dende aquí, para todos eles, que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicas. Grazas. Grazas. Normalmente cuando lo hace luego lo enciende y ya. Si no lo apago, lo enciende él. No, ya está, no te preocupes. Eso ya está. Aceptar. No, eso sí que no sube. Ah, ya está. 976 kilos. Terceros puestos para Alonso Fernández Pouso e Francisco Planas Bilbao. Segundo posto para Samuel Delgado. E primer posto campeón, Bruno Díaz Ramírez. Llamó Es que no, se quedó pillado. No sé, voy a preguntarle. No, es que en teoría hay que cerrar esto y abrirlo. No sé qué es lo que se Continuamos con el kata cadete masculino menos de 63 kilos de avanzado. Terceros puestos, Fabián Mesías García e Iker Lamelas Redondo. Es que no se cierra, o sea, se va la pestaña pero no se cierra, no se reinicia. Segundo puesto Se quedó pillado. para Pablo Soria Rojas. Está Jesús. E primer puesto campeón, Óscar García. Que pasou? Que se queda pillado. Que pasou? Non cierra. Continuamos con el kumite junior masculino menos de 61 kilos. Terceros puestos para Iñaki Urdiño Huarte e Martín Alonso Albaladejo Barrabás. Segundo posto para Iván García Pérez. E primer posto campeón, Alessandro Mieli Barros. No, yo tengo, ¿eh? Sí. Porque tengo el router. Y cuando me cambiaron Ah, ya. Continuamos con el kata junior masculino de avanzado. Terceros puestos para Pablo García. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos co noso gañador na categoría de kumite junior masculino menos de 76 kilos. Moi bos días. Bos días. Bueno, primeiro darche a noraboa por esta medalla de ouro. Moitas grazas, traballei moito. Cóntanos, como te chamas e cal é o teu club? Eu son Bruno Díaz, do Club Bocai. Bueno, Bruno, como te atopaches durante os combates de hoxe? Moi ben, moi suelto. Podría haber rascado algún punto máis, pero moi ben. Bueno, foron máis que suficientes, non, para conseguir este ouro. Sí, foron máis que suficientes. Como te atopabas antes de salir ao tatami? Estabas moi nervioso? Sí, algo sí. Nunca competín aquí, é a primeira vez que veño a Xunta de Limpo, moi ben. Unha boa experiencia. Bueno, e atópaste preparado para a seguinte xornada? Evidentemente. Entrenando duro? Sí. Bueno, nótanse nos resultados. Nótanse nos resultados. Bueno, pois moitísimas grazas pola túa entrevista e nada, xa por último, a quen lla queres dedicar? Ao meu. pai, que foi quen sempre me meteu no karate, neste encima, esas cousas, e sempre me axuda nas competicións. Hoxe non pode estar aquí, pero o seu cariño. Pois dende aquí para ese pai que seguro que nos está vendo dende casa. Nada, noraboa de novo, vémonos na próxima. Gracias. Moi bos días a todos e a todas. Hoxe atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite junior masculino menos 61 kilos. Moi bos días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Iván Rey Pérez, del Dajankai. Alessandro Dieni, del Bushikai. Martín Alonso, Club de Xinzo. Diego Guanyé, de Club de Xinzo. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos catro por conseguir estas medallas. Bueno, comenzaremos preguntándovos como vos atopabades antes de salir a competir hoxe. Estabades moi nerviosos? Bueno, bastante, la verdad. No me esperaba llegar tan alto. No, no me fue a poner nervioso, estaba tranquilo. Yo estaba tranquilo también. Estaba bien. Bueno, de todas as opinións, un poquiño máis, un poquiño menos, ao final un pouquiño sempre nos afecta, verdad, chicos? Bueno, como credes que foron os combates de hoxe? Credes que estiveron moi reñidos ou que foron combates sencillos? No, estiveron bastante ben, non foi nin moi reñido nin moi fácil. Estuvo ben. Sí, estivo equilibrado. Yo digo que estuvo equilibrado también. Sí, también. Por suposto, aquí todos competindo e, bueno, ao final entrenando todos tanto, pois igualámonos bastante, chicos. Bueno, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu ao meu entrenador, aínda que xa non está aquí, a Domingo. Eu aos meus dous entrenadores, David e Jana, e aos meus pais. Yo a mis dos entrenadores, Noel y Juan, y a mi familia. A mis entrenadores Juan, Noel, a mi familia y a los compañeros, que son muy majos. Pois dende aquí para todos eles, bueno, unha mención especial a Albela, con todo o noso pésame. Bueno, chicos, moitísimas grazas pola vosa entrevista e enhoraboa a todos de novo. Grazas. Gracias. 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 euros para tanto el kata como el kumite, se tienen por favor, todos os medallistas, tanto de kata como de kumite, sitúanse no podio de honor. Continuamos con la As categorías Non temos que falar con eles. Que soñas con Capeña? Continuamos co kumite femenino máis de 60 kilos de competición. Terceros postos para Diana Vila da Silva e Javier Pérez González. Segundo posto para Javier García López. E primeiro posto rápido, Alejandro Díaz Lago. Tengo que seguir trabajando cosas más porque. Dice el sensei que os deis toda la prisa que podáis. Non se puede hacer. Todo, lo tarde que salgamos depende de vosotros. 1, 2, 3, 4, 5, 5 segundos. Continuamos co kumite femenino Terceiros postos, Alejandra Martínez de Mos e Martín Pérez Fernández. Segundo posto para Tristan Pérez Falcón. E primeiro posto rápido, Miriam Muñoz Ordoño. A todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite xuvenil masculino menos de 42 kilos. Moi bos días, chicos. Hola. Hola. Buenas. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos catro por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? O meu é Breixo García López e veño do club Chantada. Pablo Seco Vázquez e veño do club juvenil de karate Chantada. Fran Seijas Vázquez, Club Chantada. Hola, son Marta Casal Martínez e veño de Negreira, Karate Clube de Karate do Coto. Bueno, chico, contádenos un pouquiño como vos atopachedes antes de saír a competir hoxe. Estabades moi nerviosos ou saíchedes tranquilos? Bueno, salimos así, máis ou menos, tranquilos. Nervioso no, pero complicado. Tranquilo. Algo nervioso, pero non moito. E como vos atopachedes durante os combates? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? No, foi fácil, fácil. Complicado, a verdad, bastante. Bueno, los combates fueron complicados y fáciles a la vez. Podes repetir a pregunta? Como te atopaste durante os combates de hoxe? Crees que foi moi complicado pasar as rondas? A ver, depende cal ronda. Houbo de todo, verdad? Un pouquiño de todo. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Á miña familia. A miña familia e ao meu sensei. Ao meu club e á miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Gracias. Muchas gracias. Moitas gracias. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite xuvenil masculino máis de 60 kilos. Moi bos días, chicos. Buenos días. Buenos días. Hola. Buenos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos catro por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Chámome Gabriel García López e veño do club de Chantada. Alejandro Díaz e veño do club Escola Deportiva Xiján. Xavier Pérez e veño da Escola de Karate Cedeira. Adrián Vila da Silva. Bueno, chicos, contádenos un pouquiño como vos atopaches nos combates de hoxe. Credes que foi moi complicado pasar as rondas? No, estaba un pouco nervioso, pero Eu, bueno, sentime bastante confiado e din bo rendimiento. Primeiro combate un desastre, o segundo mellor. Estoy moi nervioso. Pois si, hubo un pouquiño de todo, verdad? Un pouquiño de todo. Contádenos, hoxe é a primeira vez que vimos aquí a competir a Xinzo de Limia. Que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? O kumite. O pabellón é bonito. Super chulo, por ahora sí. A competición en sí e o sitio encántame. Es divertido. Genial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Á miña familia, ao meu sensei e ao meu coach. Á miña familia e aos meus profesores. A todo o meu club, en especial a miña irmá que non pudo estar aquí hoxe. A mi entrenador e a todo mi club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa a todos de novo. Gracias. Moitas gracias. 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 Chicos, contádenos cal é o voso nome e Tristán Pérez e veño do LN. Nome é Bruno e veño de Avalon Kai. Eu me llamo Jaime e vengo de Rubaos. Bueno, chicos, o primeiro darvos a vos tres por conseguir estas medallas. Contádenos un poquiño, estabades moi nerviosos antes de salir a competir? Estaba medio medio. Non moito. Estabas moi nervioso antes de salir a competir? Eh? No. Un pouco, pero Un pouquiño, nada. E como vos atopachedes nos combates? Credes que foi moi complicado pasar as rondas? Moita competencia? Sí. Sí, estuveron ben. Estuvo moi reñido, pero no último caímos, pero por honor. Genial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar a medalla? Ao miño club e a mi hermano. A meu club e a miña nai. A Elisa. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, enhoraboa a todos de novo. Grazas. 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 Por iso vai estar aí na grada. En ningún liguilla non se pode usar. En ningún momento. Solo en finales. En liguillas nunca Villa Reñido. No, pero esto es final. Ah, esto es una final, vale. No, no tengo. No tengo, no lo grabé. No lo grabé. No se ve, No lo grabé. di así, que no se ve, no se ve. Eso. En liguilla nunca uséis video review, ¿eh? Vale, vale. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite xuvenil masculino menos de 54 kilos. Moi bos días, chicos. Bos días. Hola. Bos días. Hola. Bueno, primeiro gustaríame darvos a enhoraboa aos catro por conseguir estas medallas. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Diego, de Grupo Bazar. Chámome Micael e veño do Gym Sport. Martín, Chámome Martín e veño do Club Xiján. Chicos, contádenos, como vos atopaches nos combates de hoxe? Credes que houbo moita competencia? Foi moi difícil pasar as rondas? Sí, bastante. Opino o mesmo. Sí, foi bastante difícil para os dous. Sí, bastante. Bueno, chicos, e contádenos, vos cantos días á semana dedicades a facer karate? 3 días á semana. 2 días, 3 horas. 3 días. Vale, pues ya está. 4 días. Bueno, moito entreno para que despois se vean aquí todas as vosas horas invertidas de esforzo, chicos. Pois xa por último, contádenos a que lle queredes dedicar esta medalla. Ao meu grupo e ás miñas familiares. Ao meu entrenador, a toda a miña familia e aos meus amigos. Primeiro a miña familia por darme ánimos e segundo a miña escola porque vaya ao sensei. A toda a miña familia, aos compañeros do club e aos entrenadores. Bueno, chicos, pois moitísimas grazas pola vosa entrevista e enhoraboa a todos de novo. Grazas. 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 Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite infantil masculino menos de 54 kilos, xuvenil menos de 54. Moi bos días, chicos. Bos días. Bos días. Bueno, o primeiro, darvos a noraboa aos dous por conseguir estas medallas. Contádeme, cal é o voso nome e de que club vides? Grazas, eu son Fabio Rodríguez Rodríguez do Club Karate Xinzo. Eu me llamo Xan Soto Cortez e vengo do Club Daja Playa. Bueno, chicos, como vos atopáchedes nos combates de hoxe? Credes que hubo competencia? Foi complicado pasar as rondas? Foi complicado, os combates teñen moito desgaste físico, entón hai que saber como dividir a enerxía para que hasta o final. Había moita competencia e foi difícil bastante. Por suposto, aquí todos queremos gañar e ao final hai que sufrir un pouquiño, verdad? Sí. E contádeme, chicos, vos cantas horas semanais lle dedicades a facer karate? Cantos días á semana? Eu martes, xoves e venres 2 horas ao día. Yo tamén, lunes, martes, miércoles, jueves y viernes, 2 horas. Moitísimas horas de entreno para que ao final, bueno, se vean aquí os resultados. Credes que se reflicte na competición todo o que vos entrenando? Eu creo que sí, porque lévome esforzando dous campeonatos e os dous quedei primeiro. Sí, cuando entreno luego vienen resultados en los campeonatos. Xenial, chicos, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Eu veño a dedicar á miña familia ao meu amigo Anxo, porque estuvéronme vendo hasta as 9 da mañá, eso ten mérito. Se la quiero dedicar a mis padres, a mi hermana, a mis entrenadores, a mi club y a mi familia de Argentina. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias. Pasamos al kata número. En cuarto lugar. Segundo posto para David Martínez. En primer posto, Bruno Medina Noval. ¿Te puedo robar, Noé? Cuéntame, ¿cómo se hace? Ah, vale. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite xuvenil masculino máis de 60 kilos. Moi bos días, chicos. Bos días. Hola. Primeiro, vos enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Borja Rafael e veño do Club Helenos. Brais Ventoso, do LN. Me llamo Pablo y vengo de Bueno, chicos, contádenos un pouquiño como vos atopabades antes de salir a competir? Estabades moi nerviosos? Bueno, un pouco nervioso, sí, como siempre. Al final siempre se queda los nervios del principio. Sí. E como vos atopáchedes durante os diferentes combates? Crees que foi moi complicado pasar as rondas? Bueno, a ver, non moi, así un pouco reñido. A ver, o primeiro combate foi bastante complicado e o segundo non tanto. Hubo de todo, verdad? Un pouquiño de todo. Bueno, chicos, pois a que lle queredes dedicar esta medalla? Yo a mi padre, que es el que me apoya en todo el tema de karate, y nada, darle las gracias también a él. A miña familia, ao meu club e aos meus amigos. A mi madre. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa a todos de novo. Muchas gracias. Grazas. Gracias. quién va? Yo tengo a Mar. ¿Quién vamos ahora? Paula y Jesús. Seis combates. Cinco. Seis, non? Un ipón. Sí, exacto. A ver, que te tengo abandonada, eh. Sí que te saludo. Oye, el otro día ¿dónde es el combate? En el hotel, pero Espera hasta el resto. Esperamos, esperamos. Sí, claro. En el tren no. En el hotel o el tren así estás andando de ¿tú qué tal están algo como cinco estrellas? Una estrella, una estrella. Una estrella, sí. Hacen bodas. Sí. Pero bueno, pasa algo. Depende, a ver, la comida está rica, lo que pasa es que hoy estaba un poco estaba buena, pero desusada. Hoy vimos por la mañana, para el almuerzo y tal, la ensalada está un poco más el pan, un poco más tal, pero está rico. Bueno, Sí, no tengo ni idea. Pero tengo ahora en Urbión. No, no hay nadie, caña. Estoy a ver si presento el TFG ahora Joder, macho, el 1 de o julio. TFG íbamos nin coa tesis, eh? Ya, pero toma la persona que contestado una semana. Y me dice, hay que corregir eso. Y yo, de puta madre, ¿sabes? Estoy en la asignatura, todo fuera ya. Sí. A ver, el TFG siempre la misma. Pero, Bueno, quiero presentarlo ahora y no en septiembre. Ya. Porque ya Antes de... Claro, hago la instancia y la hago ya con carrera, porque no, Ya. no con bachiller solo. Non che dá punto, entón, pero podes entrar xa directamente. No, pero no, o sea, o suprimí de TFG perdido. Es el dolor, cariño. Es una pomada para... ¿Qué tal vas? Bien, sí, pero tengo que dar mucha caña, tío, todavía, porque me faltan cosas por ver. Bueno, Sí, encima la parte presupuestada está bien. Pero bueno, ahora aprieto en verano, por eso quiero sacar el TFG y desde julio hasta noviembre tengo tiempo para darle mucha caña. Bueno, vamos viendo. Sí, pero... Energía, claro. Sí. Hostia, llevo sin entrenar 6 meses. Hice el otro día un simulacro con el fulano, que hice 19:30. El jueves por la Mal, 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 puntos de ¿Cómo? No. No, No, perdí e tal, Pero a ver, había puntuado 20-20. Sí, joder. Y en carrera me quedé a un segundo de sumar un punto más. Ah, porque nosotros Y en circuito a una milésima de subir un punto. Pero Eso é bueno, cando lle hice 9:30, no, 9, sí, 9:30 9:30. y es 9:29. Porque non che Al final muy mal, sí, pero E eso, en plan, cárganche o todo, claro. Por eso, ahora bajé a 19 puntos, ya me están llegando. Y puedo llegar a 27 fácil. En físico también. Mario tampouco. Pero tiene copas. No, derecho tamén hai, o sea, derecho penal, Constitución, Pero fundamental de delito non te digo. Sí, a veces te ponen algún caso pequeño, Ah, caso pequeño. pero es tienes que coger. Pero bueno, eso me gusta, tío, los casos más fáciles. Y después también hay temas de psiquiatría, armas, todo así. Bueno. Sí, lo que más coñazo. Gonzalo no le apetece y Gonzalo, se non apetece Gonzalo, pois no, non me parece non. Gonzalo e tampouco ninguén. A ver, que es este combate solo, non? Sí. Queda un minutillo, No, tío, voy a guardar. Claro, no, eso no. Hai que ir aligerando. Segundo posto para Señoras y señores.